Como vieron el título, vamos a usar slime, es mi primer slime. Y bueno, vamos a comenzar porque no quiero que sea muy largo porque se me corta, así que vamos a echarle detergente. Muy bien, ahora lo voy a echar rociador de ropa. Listo, ¿eh? Como ven, va a quedar así. Como los productos son, me olvidé, detergente, rociador de ropa y y un tazón va a quedar así. Y una cuchara, vamos a echarle colorante. Oh, se quedó ahí. Bueno, no importa. Ahora vamos a esperar 4 minutos. No, 10 minutos. Después, ya que eso le vamos a echar una gotita y vamos a revolver. Lo esperamos 10 minutos más. Yo lo corto porque si no, no voy a estar todo el día acá. Pero chicos, después de todo va a quedar así. Bueno chicos, ya limpié un poco. Bueno, vamos a sacarlo del tazo. Yo hice poquito. Esto es así, el slime quedó muy bueno, quedó blanco. O sea, estoy muy feliz porque tengo mi primer slime y se le queda duro. Lo agarras y lo seguís amasando, o sea, es genial este slime. Si no le sale, chicos, tiene que ser todo de marca. Bueno chicos, miren cómo quedó este slime. Bueno, digo, chao. Suscríbanse a mi canal, denle like. Y si no les gustó, no le dan like. Bueno, si se me... Bueno, ahora sí, porque si se me corta el vídeo, me va a sonar la nariz. Ya se me corta, me parece. Chao. Las hojas de Martel son más afiladas.